Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus na, hnub no kuv thaij me ntsis ib zaj video luv luv qhov no rau peb tau saib. Tau ob hnub no lub ntuj kuj rov kas lawm na, ntuj kuj rov kas zuj zus lawm thiab. Nyuam qhuav tau muaj li plaub tsib hnub los no xwb na, qhov uas los kob nag loj loj ntawd dhau, ces los mus rau ob hnub no ces kuj kas zuj zus lawm thiab. Qhov peb tuaj yog peb tuaj rau tom no tuaj na, khawb ib txoj kev me me tuaj txog ntawm no. Ces thauj maiv ntaus nplej tej tuaj tso rau qhov no. Ob hnub no lub ntuj kuj rov kas zuj zus lawm, tseem muaj muaj me ntsis huab ntsauv hav tej tiam sis ho kas zuj zus lawm ces yuav rov tshav ntuj mus na. Ces tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyias maj maj nyias rau tej qoob loo uas tau hlais tas rau hauv teb lawm, ces kuj qhuav lawm ces sawv daws rov pib sau yom. Pib sau tej nplej no na, peb Hmoob ces yeej ib txwm coj los li no thiab, yeej ua los ntau xyoo los li no lawm xwb. Qhov no yog peb tuaj sib pauv zog na. Daim teb no yog ib tug hlob ntawm peb zos daim xwb, tsis yog kuv daim thiab. Tiam sis kuv lam thaij me ntsis rau peb tau saib ua ke. Yeej kwv li no xwb, peb pauv zog ces thiaj yuav tsis sab thiab thiaj yuav tag sai tej qhov nyuaj nyuaj ua no los sawv daws rau siab ntso thiab sib pab ua ces nws tsis tshua nkees pes tsawg. No na, pom ib daim ntaub rau hauv no ces mam kwv cov nplej los tso rau na. Sawv daws sib pauv zog nroo ntws no yom. No yog ob tug ntxhais na, ob tug ntxhais hluas nkauj. Pua ntaub li no ces yuav kwv los tso li no, kwv tag nrho daim teb los tso ib pawg no xwb ces mam xuas maiv lossis cov cav ntaus no coj los ntaus xwb. Ev li no xwb na, thaum nyob deb lawm ces yuav tau mus ev li no los na. Lawv ib nrab sau ces ib nrab ev li no na. Kuv kuj lam thaij pliag ub pliag no rau peb sawv daws tau saib ua ke xwb. Nyob rau sab tim no na, daim uas nyob rau tim no ces nplej kuj tuag tas lawm yom. Kuj yog ib tug hlob ntawm peb no daim xwb thiab. Ces nplej kuj tuag tag li no, tshuav tsob puav li no lawm xwb. Nkees heev li nawb, peb Hmoob nyob toj siab no ces khwv khwv los qhov nyuag noj muaj xyoo puav ces twb tsis txaus noj thiab na, qhov mov ces tej xyoo nplej tuag tas li no ces nyuam qhuav txog nrab xyoo tej xib mov twb tas lawm. Yog no khawb theem taw na, qhov teb no ntxhab ntxhab ces khawb theem taw li no thaum yus ev nplej los hnyav hnyav los txog qhov no yus sab sab lawm ces tsuj cov theem taw no. Kom ze zog tom daim ntaub. No yog ob tug ntxhais hluas nkauj. Es los twb yuav txog chaw ces rov qab nqis ua nrad ob niag hluas nkauj no. Hluas nkauj xwb os, tsis thev hlo thiab. Ob tsuas loj li loj xwb. Qhov teb no mas siav zoo thiab mas npe hnyav tshaj lawm. Es los yuav txog chaw mas twb zij tag li. Los txog chaw mas khaub ncaws mas hle tag ho, thiab khwb taub hau tag rau pab. Cov yawg no ces nyiam hais lus dag li yom, tej sab sab thiab ces hais lus los tsis hais cov lus zoo thiab. No tsis hluas neeg laus xwb. No na, tau ib pawg siab tsawv lawm na. Sawv daws yeej nkees sab sab li tiam sis yuav tau ua na. Yog kab noj kev haus lawm ces yuav tau ua thiab. Yus tsis ua los luag teb luag chaw ua, tsam luag muaj noj ces yus ho tsis muaj noj na. Ces yuav tau ua yuav tau khwv li no. Khwv khwv no nplej tuag tag li hlob lawm daim. Puag ta kuv piav tim no zoo li no xwb no ces poob siab heev na. Poob siab thiab ua rau yus nkees heev yom. Muaj zaj mob Facebook, lawv xuas tshuaj Facebook kho xwb na. Muaj tshuaj Facebook los kho seb ua li cas. Nim no yog lub neej online lawm na, cov hluas tias txawm tias ua teb sab sab thiab mus hlais nplej kwv nplej sab sab los lawv tseem tham rawv Facebook thiab yom. Tham rawv hluas nraug yam no thiab ces zoo li lawv cov hluas no ces lawv kuj tsis nkees luaj twg tiam sis cov laus no no ces sab sab li no yus twb xav zaum xwb. Tus ntxhais hluas nkauj no lub npe hu ua Npauj no na. Ua Npauj no tej zaum nws muaj li 14 15 xyoo no lawm yom. Lawv cov sau twb sau tod los rau pem no lawm. Ub, sab tiag tiag li os tsoom kwv tij. Poj niam ces ua txij tej qhov no rau yav lawm xwb na. Dua li ntaus nplej thiab nqa nplej tej no ces poj niam yuav tsis tau ua lawm na. Vim poj niam dag zog tsis txaus na yom. Dua li tej cav ntaus nplej lossis ntawd lossis yuav tsav tsheb mus tus thauj nplej tej ko no ces poj niam lawv tsis ua txog tej ntawd lawm. Thiab nqa hnab nplej tej ntawd no ces lawv tsis nqa na, lawv tsis kov txog tej ntawd lawm ces yog yus cov txiv neej lawm xwb. Ua tej li tej teb no ces sab sab li tsoom kwv tij na. Xws li tej poj niam uas yog poj ntsuam lossis poj nrauj lawm ces yeej kawm hais tias txog lub sij hawm zoo li no ces kwv tij yuav tsum mus pab xwb li. Yog kwv tij, tej kwv lossis tej tij uas yog txiv neej lawv tsis mus thauj tej cav ntaus nplej lossis mus thauj tej nplej tom liaj tom teb los no ces poj niam lawv ua tsis tau na. Peb Hmoob Nyab Laj no yog ib haiv Hmoob uas txom nyem heev kawg nkaus. Kuv los thiaj tsis khoom thaij video tag nrho thiab na. Lub sij hawm no ces yog yus ev nplej ceev ceev los txog ntawm chaw no ces yus tsuas lam tsom thiab thaij me ntsis xwb, es thiaj tsis tau thaij ua ntu zus rau peb sawv daws tau caum saib. Tiam sis thaij kuas yaj kuas yeeb xwb yom ces qhov pem qhov nrad pliag ub pliag no xwb. Los peb tsoom saib sawv daws txhob xav li cas vim yus neeg khwv khwv thiab. Qhov no ces yog yus tuaj pauj zog xwb, yus pheej tsom duab thiab thaij video no tag zog xwb ces tej zaum lawv ho yuav tsis teev yus thiab na. Teb no kuj loj heev thiab yom, loj tsawv thiab tsis nug hlob lawv thaum tseb xyov tas li cas noob tiam sis nws yuav tas rau ntawm qhov uas 40 ntau mus rau 50 noob ntawd na. Xav thaij qhov nplej hloov ko ntag, paub tias sab li cas ntag. Hluas nkauj no mas ev tias yog ob tsuag los yog cas xwb os? Ib tsuag xwb, ob tsuag. Ib tsuag xwb los. Tus twg tsuag twg los nws yeej daus ntag ne. Muab peb cov laus no daus, muab peb cov no daus hlwb ntas ntua tag. Peb cov laus no daus dag zog tas ces nws ces muaj zog li muaj zog ntag. Leej twg mus kwv nws li ces nws mam li siv ntag ne. Neeb khawv ris ko cuam kuv, muab ziab tom no. Peb tug hluas nkauj. Tus lub nrab no yog tswv teb. Nkawd ob tug no yog ib khub niam txiv na, ib khub niam txiv uas hluas hluas. Peb daus, koj kuv xav tias hnub ib peb kwv koj liam lawm twb peb daus, sau ib kab me me ces toj, sau ib kab me nqis hav los. Qhov hnub ib los daus peb mog. Ib zaug no tab tom ze ze rau qhov yuav tas, tsuas tshuav me ntsis rau pem luag pem lawm xwb. Fij no yog fij kawg lawm na, tsoom kwv tij tsoom phooj ywg sawv daws na. Khwv khwv sab sab heev los txog rau 9 moos lawm no ces pib kwv los xaus rau fij no lawm. Sawv daws puav leej los tas rau ntawm no lawm na, los so ib pliag ces ho yuav mus rau lwm daim ntxiv thiab. Yeej tsis tau so tas hnub li. Sawv daws twb los so zom zaws no es yuav npaj mus rau lawv daim pem toj pem na. Yuav rov qab mus rau pem es tus mus pauj los yuav mus pauj lawv zog, tus ho yuav mus pauv lawv zog los yuav mus thiab. No na, hluas nkauj Hmoob Ham na, nej cov hluas leej twg pom no los ho tuaj saib nkawd thiab na. Tam sim no peb npaj zom zaws yuav mus tsev lawm. Sab no yuav los mus tom peb tsev lawm na. Mam sib ntsib dua cov kwv tij sawv daws.